kenda rawa into din tak non ko ta ko kwen non long tatang matang si ko bi na ta tunan bula na lumuti ni Kalou ena matang ni kon din ti no so kata ni rawa ni vi sulit altingan non bulan buni bat ni bengara bembo sa kali non tokan ko bi na ko tala ni mem mas ni bakru ngati community ur turang binga Dibakian barara manalu ni Kalou ena matang ni kuan bi no son du semakin mi baba lanki non nol man gobi non to mas watin to boy voto ena non lo mana Kalou ena tuan si bersengan de tigu kandu mak kan lol talang dengan lund nduan to pasu na wole turano ni kawitaka no muni karon no muni marroiti wat bingara biongo mikime mitambetal mikinan matani kuwa kabisi mati wat kinan no muni lo no muni boro bono mikime mitali dor tani sigo no rumbul no muni muti kasni bulu ka kina buan no muni muti ni total tigo matani ku tura mento momuni bikima sa masun ko ko ni adamuni chisu matani ni veli utaki ni marro ni la liuta bulongo meva kana lo mamudi piva ko tikin ne lo ni ne lo tam en do tel matagin sigo bo ni dai mel vitro ko ngakin ne damuni quando tal na Kalou que to no quando tal no bulum ni lo mutivi kim ni matani ko ni bosma ni kim misanda mi kim rumo ti kim ni masa kan kristo chisu nan ne ma Nakado sa yang rabi nakatali na malen matungwal dapat binakadar ni bisya mati na matakan ni singo ni ko kami takani na bibu getal Kalou na ulitang ato na wala na matakan ni may na ruan na buli sawati wa sa may badabati ko nukutarati ko na ulutang ali na spiritual fullness so na bibu siya italikin mo bito manikin na recording in progress. Salamatati ko kina baka nananuli ni intasyamati ko na baka nanano ito na boli bata kilaw. So tumikamay na so na baka nanano din na baka sa maliliw. And yang amenta na boro tekian na ucho chiningon tanda boro tekian talay lomalan. Spiritual fullness to sa may reda na ucho chinin tuguli na lingi mataw. And the lack of water, and the dolata tigo batiki, and the lingi matawichi, and a vision. And the coat of Batsiki Quanadan, and a vision. You go to Sana Retalment on an angle, and the Mbulatico and a presence in Kalou. Go be the Tukin and Donabos on a holy. With an Bitumbirna Lagon Vikin Tungo, Sana Lago making a bosom on a holy, living in the holy presence of God. By Loma Lang. Ibur-bur ngongo na kaya nama kana Kalou may weekend and sa baru tagitiko minta lako lomalang weekend and sa sulim bula kanta pambula ingo na yalo sina beka and na lako duruma and bula ni non da baka rauti ko na bisi to sana riti man to na baka na nuli ngo na ito litala no on reta mingo men na ranibuke ka ndola na nito to na reda nito ultang na matakan ko. Joshua 5:5 kinto kila na talano. Rere may na turangan ni Walwi Ichova kaya pa ko nakitingin mo. And the captain of the Lord's host said unto Joshua, loose thy shoes from thy foot, for the place where thou standest is holy. And Joshua did. Kana turangan ni Walwi Ichova Joshua, luwatan mo ibaba. Geletambo sambu tukati. Dona yalo go benakata mo red. Gondo na chikiningele bola kay cerco bro kambay na korongo cerco re na turang ni balicho wana Joshua luwatan ng baba ni sanggele tambo sa buto maka sambatang may basi kana lakoy was ito tingin kilima raya no Moses sa kamotun do no bunikaw gay rokomekin na Kalou and he said draw not nigh here but put off thy shoes from thy feet for the place where thou standest is holy ground. Kaya Moses,
Kakun torbole kemike lubatan bawa ni kusambutu ketu nanggele tamu. Holy ground. Rete bang tayo na po na holy. Duindi na panu, duindi na ngauna. Joshua bateki Moses. Iya, kay rurubiro merulubatan na non ribawa ni sanggele tamu. Rosambutu ketu. Badi chingabi turto kauda kyo pita chemes kichoni na ulibuno ni bimo pakamatalia taki. And this voice which came from heaven we heard when we were with him in the holy mount. Ortona tulia arto tuna ulibuno ni bimo matalia taki. Devolango pita. Rongomelo malay na domong. Gekani volta borto anduri tu na ulibuno tam. Holy mount. Holy ground. Be Moses kechusia. Holy mount. Na taruli po na tarongo nikua. What makes something holy? What makes something holy? Wana taruli to na lagdurum to na bitani to holy to na lagdurum matigum. What makes the Sabbath holy? What makes the New Jerusalem holy? What makes the people of God holy? Aso na taro kento na so much. Yendo juga na kenisa. What makes the ground ko around to kinoro na turang ay holy? But ati ko na presence ni Kalou manabuni kaukama. O ko na turang ni walu icho o ko saranga na o Michaeli o chisu nga batay ko. Adubo sombo chusu me Sokalou. Iranacola siya sindo Sokalou ta. Chusu o tege dubo sombo me Sokalou. Moses e tege nduru dubo sombo me Sokalou bi ko na Kalou boss chuko me nabuni kaukama. What makes something holy is the presence of God. Kwengo to na lago duru matiko ningo. Kembabla, what makes the church holy? Siya nga ni structure. It is the presence of God in the church. Kaya yung go, nakauwi na kata miyo kaya. Kaya to binakata si siya nga. Kaya enda solibula, enda bula, enda nona isera utambu na Kalou. Kaya to mintubakila, we need to live in the holy presence of God. Ni enda solibula na buruburo go. Loma langi, siya nga kinabong irambula tu, ena isera utambu. The holy presence of God, irambula tu kina, na lewi loma langi. Kaya ngo ukaki na mekenda tu vakisina iti, ena nanito loma ni vale. Ito vakilaki na holy presence nika. Ninto vakatatambu ni singatamu, ito vakilaki na holy presence. Ninto umbula vakatamatendua, me vakisina iti na holy presence nika. So na relief to sana kurang oleba ni vida na uluta, to sana oleba juga ni na vida na madao. Kitsame de son kandua kerkere me bakana same rosun kutulung go menum do same kami same ni nganga same ni bol and ngona drende dalauduru. He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Kwa satiko na nona sana buni kwa sateder sar ene tiko ngana yalo liku na kuko. Tusare sa bartang ko ni voltam kenda enda tiko ena nona sana buni na Kalou. Enda mbula wata kiko na Kalou. Yana bakanana nusa serta kachungo tibi. Ausakaya na bukichovo kwe ngana nungu ndronro kena nungu mbaini walu. Na nungu Kalou au no vakara rabi wa. But I will say of Jehovah, he is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Ondo na yala tutoka yala kamida. Ninda kilara. Nda kila o kwe nda vakara rabi wa. Enda kila o kwe nonda mbaini walu na nonda indronro. Enda tiko na nona sana wuni. Rabakata ninda tiko na sana wuni ni Kalou. How can we dwell in the holy presence of God? This is buru-buru. Dahil lomalag medangali tiko na holy presence in Kalou. Siya sa ate huwe ni buru-buru. O binakata kento na reda ni tubuli. Nonda tiko bata kina holy God ngo na Kalou tambu ngo. Kachiko tibi tungo enda tiko na nona sana wuni na Kalou ni kwa sa dedersa. Ngoto lakuan wasa chingka dio tikineva. Rabakata ninda tiko na sana wuni ni Kalou. Do reda na ka watakaba biraka ichpita. Kena nongu tambe kimdo zaki. Mebaka na tamba ni keli. Kena nongu kauti kemundo maibiyao. Bikim to na ando pa mura china sebesku. Kim to sari ni musu-musu kana chini vola tamu.
Londre mai kine sona vaka sama tito mbuleu tali. Gota lang na tikina kala ko mento nito siya beskules. Kabango na kalu reda wa coach kim tu mai me katambi kim tu tak me vaka na tambi ki. Lau coach kim tu mai vaka na eagle swing. Vuka tak kim tu mai ena koko leu. Ena no Veisureti mena vivambo mbula taki. A vivambula mai. A vivambula mai kim tu mai chipita. Ka coach kim tu mai me vaka na ikeli. Yan indo sak sireki mai chipita ndo ge kawibe. Sing duka utale buan dona vale vakatui. Do sing ikaw tale buan dona tamata. Utuniao. Kani volta donga ikaw tik. O ke mundo donga ikaw mai buana kalo. Donga mai vaka chikori buana kalo. Donga mai vaka vale taki buana kalo. Donga mai marroi buana kalo. Kwa kai chikinongo donga yado mondo mai. Nakalo ngai mai nomundo mbai ni walu. Donga mai vaka rurungi buana kalo. Donga mai tiko ena nona sana buni nak. Dore na bos kedo sabra kata. Kilang ko done tuku tale weekend na lutu ba kristoni da sa bakang bulay. Enda kau menda nona nakalo, enda kau menda li rurungi bua, enda vaka chikuri bua. Enda sereki enda bakang bulay menda kau ka vaka tikuri bua teke nakalo ena nona sana buni. Praise the Lord. Sa andona tuku tema titomu. Gona buna ka kina sa metu sa bulka tikina endua. O kemuni na turang na ni mami tiko ena itamba tamata kedang. Lord, thou has been our dwelling place in all generations. Totoo kaya bosa ni nui, bosa ni viva ka dengu ito sa te bubulitong ko na matakan ko. Kimbala na viva ru tagi de rata ka bona kalo. Na lolo me viva kumbulay sa ru lolo matale tawayalan. And the sireka pa kumbulay me tapakati ko mata kilo na nasana buni. Reto ko sa ambita bata na tiki na indo kina ruwa na sa mito sukandu. To sana reidan na non tu ya sana buni. Na buno kento to na lei marro ikina pa vale te kina pa chikur ke. O ko sa tiko na sana buni ko sa de dersara. Ena tiko ana yala ko na kuku. Aredongo. Reda na structure ni buno kento na lei marro ikina. O ko na kuku. Ena tiko nga na yala ko na kuku. Au saka ena buku ichova. O ko na nongo indrondo kena nongo mbai ni wan. Na nongo Kalou au lo bakararebe. Ya sana buni. Nonda indrondo nonda mbai ni wan odi. Tolu saranga na ya tu ya. Kalou kokoa chova na Kalou kokoa. Dona reda ya nanga kwara serta tu na serfi mena wata klawa seba. Lord God Almighty, tombasi ka tol tungo. Ena bolisa mi tu sa ulkandu. Redo gona na ka entanalei ya doba ni da saya de lo malai. Da baru tak chuki na lutu bakar sto go burbur me da do ikia. E un gerongo den donan domo le lo malai sakaya. Reda na vale ni Kalou. Satu ve irna tamat. Ena tiko bata ki irko ko. O den nada na vale Kalou iki. It's not any structure. It's God himself. It's the temple. Reda na vale ni Kalou satu ve irna tamata. Ena tiko bata ki irko ko. Ia erna nona tamata ia kwa na Kalou ena tiko bata ki irna me nona Kalou. Tu sangi redi ke enda tiko bata na Kalou na nonda tiko na Kalou na nonda temple ena tiki nongo ani dabili kana kena babala. Eda sireka anda bakambulai menda tiko na nona sana buni na Kalou. Kila vina kata miko ke baka ke to na kila na bimbi na tale ni yalo ngo. Ke to na sengani na ririkotaka na vindrende sa te bombasi kami. Na Kalou nonda enda bakrurugito na sana buni ni Kalou. Enda ko na nonda mbai ni walu. Ko sami tu sa ulo ko na nonda tiko his our dwelling place. Right. Dosare da usan bita ena na da na ba palang. Beto sigo tu sana ngai rede na tiko matanga go tiko kin na lewi lo malai. Lord God Almighty. Ko kenda to sa rede na ba to rede na batakila. He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide in the shadow of the Almighty. I will say of Jehovah, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Alu na kado willing musta kan cikin wal tamu. Na inunui lebu, na inunui bulu. Etu na runa cikin wal tamu. Kendo willing musta ka bakan dosar na sa medot sukan dua. Sangka itu tokasa.
Right. Most High, Elohim, Almighty, Shaddai, na was by Piru, Pentecrete, was by Kiri. Lord, Yahweh, na was by Piru, Kurios, and was by Kiri. God, Elohim, and was by Piru, Theos, and was by Kiri. Right. Reto ko may nabela chumaka. To reto man tanabol ibata kilawa siya wati kinewa. And the four beasts had each of them 6 wings about him, and they were full of eyes within, and they rest not day and night go, saying, reto ko sa dhomba tale etolun na bosa, nevakanikuwa lewu era tuna eliuna edanda, Dr. Dava Beka. Iguna rei na Kalou sing dotal na ya dhombo ni mbashik na Lord God Almighty mbashik miliu na boso holy, holy, holy. Lord God Almighty, which was and is to come. Reda na boso ko Lord, curious Yahweh, kento sangere do changa na same, desum kando God, Theos Elohim, Almighty, Pentecrate Shaddai. Ortonga na tulu na ya ko kasher ta ka chiko tebi ta village makawa. Ni ortongo na nonda buni. Menta vaka chikore na sana buni ni Kalou. Ko nonda mbai ni valo ko na nonda indondo. Yeni en boli patakila same dhombo kina na bosongo holy, holy, holy. Lord God Almighty. Kembala Oira sabang mulai merkau na Lord God Almighty, merakila na atmosphere surround ta na Lord God Almighty na holy, holy, holy. It is holiness. Iku na sigara ni pagrurung yan na sana buna Kalou. Kaya ko siya nga na holy. Kaya to sa redo chumay, what makes something holy? Ni sa chuko na Kalou, na punoy ko chukin na holy. Kaya ko chuko kung nabutagyo ka chukin na Kalou, naruhun tubuntabyo kaya na holy. May kaya ato bechuso kay Moses. Nangkela rombuto ka tu ya, asing ni holy tu. Yun ya, basing nga kina na sero ni Kalou, na presence ni Kalou, ayaw na puno ya may holy. Baka kina uli puno. Porto andur tu kina pita, o chonyi bata kichenes. Curious. Supreme in power and authority. God, Theos, supreme in divinity, Kalou taon tuwa. Almighty. Pakasama ta ngo, yung kusaba kasama ta yung nambal-mbal niyo to na boso vakiri kinay piruto ngo. Iku na rin na ship ta saranga ni bakaraw ni no mo bakambota. Na rongo ni no mo masu, kinayalo ni no mo masu, kinaingu ni no mo masu. Lord God Almighty yan anonda inronron anonda mbay ni waru. Nanonda ichiko-chiko and the vagrurungi and ayalo ikuwa sa dedersa. Amandang anda sa reda tu. Siya nga talilindo na chiko-chiko safe. Vivagdingui visotavi. Menta sa tiko nga anonda sana budi na Kalou. Lord God Almighty. Almighty. Omnipotent, omnipresent, omniscient God. Universal Supreme. Kalou lebun doon nga. Kalou chiko na viasa na kita nga. Yendora ka mekinto ka kung mula daw. Holy, holy, holy. Lord God Almighty. Kembali nabuno kete chuki na siya raw ni Kalou, Lord God Almighty. Nabuno chuki no ko ena chiko kina napakasama bimbingo ni tambo. Holiness. Ya, redango, matay ni Pita wasendu at tingkalin. Instead, just as the one who call you is holy, be holy in every aspect of your life. For it is written, you must be holy because I am holy. Kilang gondo na bakasama lew. Rita na po sa babi, siya bang tagitu, baka kenda na, baka mamman tatok Sa usapang tanga na po sa na holy, may kintura ni kila. Kahit ko na maupita ng kasilew berto na apostol. In every aspect of our life, na muy kanak-kana, na muy sulu-sulu, na muy lako-lako, na muy wasa-wasa, naka-orreda. You need to enter through this atmosphere of holiness here and now in this sinful world. Ninda na lako lomalangi, day and night, era lako duro mo tu na atmosphere ni holiness ni Kalou. Ke bikena sa pakumulay and sa kadib, kachuko Peter, be holy in every aspect of your life. For it is written, you must be holy because I'm holy. Kailangan doon na bimbole bikina to ni kuwa, may kita to waruta kanin to matawali.
membasi ka kina na presence ni Kalou. Na presence ni Kalou ena chiko nga ena holy atmosphere enda vakatara. Ena nonda matu wale, ena nonda mbula. Oh, nonda isong lot. Kilang gula tama dari isong lot dan duin ta lako nika. Leo R5 taroy na holy influence ko ibalilo. Do kila na kena pakrusa yo Jerusalem. Na balilo tu me Jerusalem ko tara Solomon. Kaya ko wakang bombulan kena yaya na kena tamata kena yaya mena bal tamu Jerusalem. Sa siya na presence Kalou ibalilo tu ya. Enro na Kalou mena balilo. Pakrusa kena balilo. So only the presence of God makes the church or the temple holy. Dana rediki kanivolo tamo. It must begin with you. Tata nana. Imber nirto holy orto na luvenda. Merto reda bekendo tu. Kimala kinito krita kana holy atmosphere. And aninda to matawal. By doing that, first you must stand up as an individual. Iko mo menarara mini boso ni kongo. Tuda kay ko dona na siya machuk na kami ni kuha. Na mata ni kuha. Papi binata na Kalou na Veisureti. Me pakai ka na Kalou Veisureti wa sireki ke mundo mai. Au ngai buka te ke mundo mai me pakana tambani ke. Au ngai kochi ke mundo mai be au. Kenta kau na Kalou, ya na Kalou go e holy. Kalou tambu. Era kadi bako na singan ke na bong na chere pi mai lo malani. Holy, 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 Lord God Almighty. Nita kau na holy God, iko talanga mo holy. Au sa tarao chwalebe kinto na vakasamongo. Repetition is for emphasis. The 4 and the 24 elders fall down before him that sit on the throne and worship him, that liveth forever, and they shall cast their crowns before the throne. And the tune tagi kenda, erdovorongiri, erndongiri, reda bangon, ni ng gita, tune tagi manda ng gita, me harmonize na rorong, sangkay ta kanang giring kinalang siya. Kasi nga, na flat. Abinakata miyo kay ni kuha. Ni ko sakila, ni ko entami chuna throne, holy, iko na tune tagi ko, mora ni siya mandon, buwa. Ni ko maro maso, ni ko maro sakalo, wana tune tagi ko don. Iko tune tagi ko bata, iko na fall down nga. Iko na vakila ni nomu hukuku ke de tawayanga. Segera ni pakatawata ni kay ko na Kalou tambu ko sa andambi tiba. Patakila 5:1. And when he had taken the book, the 4 living creatures in the 4 and the 24 elders fell down before the Lamb. And when I saw him, I fell at his feet as dead. Pakana mati. Obinakatamiu ka ngona attitude. Au natarati ko na wasango holiness patakina attitude in the don mena salva. Igna redongor sa siyang sarangan ng do talena na nontabe pakang don weekend. And ninda sati ko na holy atmosphere, sati ko mikina ko na Lord God Almighty, ko na nonta inronro, ko na ti ko na nona sana bun. Tanya la redongo. And lifted my eyes and looked, and behold, and there remained no strength in me, and my comeliness was turned into corruption, and I retained no strength. Na nungu binaka ke de buki meda, nungu yal dondon ke de buki me bakane sulung gelgeleo. Bakata el ke de na koko, siya nga nungu ideng bakata na mati. Choni bakata na mati. O Daniel talang bakata na mati. No strength in me. Nungu binaka ke de buki meda. And retain no strength. Kako siyang sarangan do talaga kung ngay Moses ke Roni. And Moses and Aaron went from the presence of the assembly unto the door of the temple of the congregation, and they fell upon their faces from water, and the glory of the Lord appeared on them. What makes something holy? Dawa tambukin ng kilang buto ko to Moses ke Joshua, balitin ko na presence ni Kalou. Dawa tambukin na ulubon orto unturto kino chono pita kay James, balitin niya ambasi na presence ni Kalou and ul. Tunaredi ki, ninguno nga sandono kina na attitude when Moses and Aaron fell, the glory of the Lord appeared. Amen. Niko sa
Niko sa kawitaka mongarauna na num attitude. Oba ta na botang bosongo. But na lenga libo weekend lo ba Kristo niko na the attitude towards worship, towards our prayer. Attitude problems are relieved. E kai ni volotamo ni torobi na holy God go. Oir kita na lelo malangi. Orto na tua wa sa Daniel Choni Rafael. O Moses ke roningo Rafael. Mendonu na num attitude. Mendonu na kena yalo. Sana ngai lako may na isero ni Kalou. Lengo, sangai lore may na isero ni Kalou, na presence ni Kalou biraw. Dakila na kangay taraw, kana Kalou bi Moses kiro ni. Toro nga namruchi tokon rodo siya kin na ulu batu men rono may kin na wai, merabang uno bikin na Israel. Joshua 5 tingkaba. Ni wochi no na rereme ko na turo ni walu choba. Awa sabili ko chumay daki. Kwa kai Joshua lubatan na numi baba ningele tam. Igure na kaya do be Joshua. And he said, "Now as the captain of the Lord of hosts, of the Lord, now I come." Alright, the Lord, reda na bosa. Now Lord, nada man kena bosa piru kena kiri. Curious. Bosa kiri. The Lord, now I come. And Joshua fell on his face to the earth and did worship and said to him, "What said the Lord unto his servant?" Joshua fell, Moses fell, Aaron fell, Johnny fell, Daniel fell. Hoske de melomalang fell. And don't know attitude. Kila ubi nakata mi ukani kuha, leo ken sava mama tatagatu na nonda bagaroni masu. Dayan ranga main dan davo tungan dan masu tu. Baka budesa, masu baka budesa. Dat sulit tunga ibita nga na minichi nonda masu. Siya nga, kaya ko really fell. Igo na pakaya war ni mbong todo to no masu. That fell. Attitude mendon. Na no musiti kwenta mbe chukumaya. To sakauchi kenda to siama mai bua tonge lak mai bang. To kun siama ni bikin to mito lak ni bua. Beta to na bebe nga. To ready ko sa andambe chukumaya na non to in rondo ni tumba ni balu. To align taking to may be ko sa andambe chukumana chukuchu watura. And alak may kinabikin to na attitude donu say kwa na fell. Isikeli. O sa wala kanin rataketa mo yor keta na tuwa wane volta mo. This was the appearance of the likeness of the glory of the Lord. And when I saw it, I fell upon my face. Paula na tuwa wane vela chibo. And he fell to the earth, and I heard a voice saying unto him, "Saul, Saul, why thou persecutest thou me?" Nisa soma kimo Paula, nisa bebutuni. This is a faithful saying and worthy of all exception, that Jesus Christ came into the world to save sinners, of whom I am the chief. Chief of sinners. Na tui ni pala thou Paula. Iya, ni wochi na nona fell, sangay kila ikwa. Sangay kila na nona identity. Kila vina kata miuka, ni dati ko na presence ni Kalou, kenda sangay kila ikenda babina. You will know your real identity, who you are. Na nomu value, na nomu worth. Niko sa shaman doon uwa na Kalou. Iko na maruta ka nambul. E na baka imbali ko nambul. Yana baka sama lew. Spiritual fullness, nito ultang at yung nabita na ultang na. Ninda sabakila, ninda chiko na holy presence ni Kalou. Iko na kila iko babinaka. Iko na napakang doon utang na muray, na numumbula. Dokila na ngo na sa rede kina na holy presence o siya. O siya ndo kaya tunga sa dabi kemuni do so na angona. Sa dabi kemuni ndo duru vale. Woe to you. Sa dabi kemuni. Yan ngo na rede kina na holy presence o siya na wasyon. Tapos sa kaya ko ibig ko. Usa daw yaw. Awo chino na bagareta non rada non ramolumolum taleso. Ko sa rede ko ngani sa da. Yana yalo din. You will know your true self, your true identity. Ni ko sa tikon dono ena share tambo nikal. Right? Na nefel na fell na nefel. Go na attitude ngon. Namu attitude kuno bakila ni ko fail, you are lost, you are die, you are ceased to live, you overthrown,
you are perished, you are inferior, you are rot, you are slain. An attitude and the vakila when you are in the presence of the Holy God of Israel. Lord God Almighty is holy, holy, holy. You are just inferior. You are just like perish. You are overthrown. You are lost. Eravirta kan risala vakaturanga. Nirvakila, they are lost. Nirvakila nirsamati. They are inferior. They can't compare themselves with the one sitting on the throne. That's why ninda baro masu, ninda baro lakna lotu ni sikatambu, nonda kake dengan tatakava, kenda to sana conscience takatigongo. We will be aware of one fact. Go. Kenda na tobole amenda chunta kachik bakangana chunta kiningita ni berning grich. Kenda na chunta kachik na Londa. Every time. Dana check takachik na bakaraw niya Londa. Go na isoro en donu wanako. This is the right attitude. And the Torah kinakalo na maso. Nakakita tatakabi ni Vishinga menda chunta kanelo na mendonu and a matin kalo. They soro sa andonu wanakalo na elsa raramusmus kina elsa kakaborbor. Sa segni tatanakalo. The sacrifice of God, a broken spirit, a broken and a contrite heart. Chunta kisaranga na elonda. Nita sa tiko no na isera utambo na kalo. And a broken animal spirit, you overthrown, you are perished, you are inferior. That's why your spirit is broken. You are just like a rot. You are like a dead person. You have been slain. That's why your spirit, ekawarna long baleta niko sa slain tay. Niko sa overthrow tay. Niko sa bakila niko inferior. That's why your spirit is broken. That's why your heart is contrite. Kalou obinakata mekin to tarada kina attitude en dono men to shaman dono kina wanaka. Jehovah is near unto them that are broken heart, and save such as of a contrite. Evang buli rabada wanakalo, evang buli kenta bada wanakalo. Oirangara broken heart and contrite e da sila na ya londra. E kaworo na lomandra. Gona tamata evang buli irnako. Gona tamata sotavira vaku kotegir nakalo vakambulira vangatakina boso vole kochova weekend. Amen. When you have the right attitude and a vole kochova week. Kona Almighty Ochova, Almighty Jehovah. E vole ka week na kalu levu na kalu kukua. Niko have the right attitude. Ninto to attitude ngo. Na elondo to ena vakiloya. Batakila wasewati kine ono. Kena hunu takchuli tuku binakara. Iko na reda kinto sa taramay na ulbaka sa mangwa na bita nangon. Ito na reda ngo. Na attitude salawata kena hunu takni tuku binakasingin utira. Eternal gospel yan na the mission statement na lutin kabito borobor. Kena hunu takni tuku binak. Na kena hunu takni na tuku binaka should also come with the right attitude. Vira hunu takchu. And when I saw another angel flying overhead with the eternal gospel, excuse me, to proclaim to those who live on earth, to every nation, tribe, language, and people, he said in the loud voice, shout in a loud voice, fear God and give him glory, because the hour of his judgment has come. Worship the one who made heaven and earth, the sea and the springs of water. When you live in the presence of the Holy God, the don metikuna atmosphere of fearing God, of giving him the glory, and of worshiping him. They worship him. Holy, holy Lord God Almighty. And they fell and they worship. Holy, holy Lord God Almighty. They fell and they give him glory. Holy, holy, holy Lord God Almighty. They fell and they fear God. Kila vinakatamiyo kayangona na imperatives, na command. Lewu tondo salawata kena bunu tagi na kuspele sing ni udra. Menda bibaru tagi kina bira. Gotala nga menen to attitude kina to na bunu tagi na itutu bina. Boro may tabo na ito siya na matangani kuha.
au mukuta au ndata mai me mbida tu na uchu chini tala nongo karoni bengona na wasero sang ultiki na tin kawalu. Try to put yourself in a situation that tu kingo justify te kir ke na chuta do wili kana tala no ke ngo na wasero sang ni karoni lakwan ni bengona sa tu vi volume na amoni ke na mapi na rere leu na loma lenga leu na tanga ya sabola kana mai kani volta mo and Josephat bowed his head with his face to the ground. Duba talanga o Josephat na tui and all Judah and the inhabitants of Jerusalem fell before the Lord, worshiping the Lord. Lord, Lord. Curious, supreme in power and authority. Maka samtaya, sa tuwi walu tu na meda. Abolak tu nirbak matei. Nungona nga intonukin na attitude na Josephat kaya na lewi chuta. When they fell, when they worship the Lord, may na presence ni Kalou. With Chesieli, kaya Josephat kaya na Israel, singin nom do na ibalo. Na no na ibalo kwa na Lord, supreme in power and authority. And no na ibalo. Do tuwa nga, singin nom do na ibalo. Kila ubi na kata meu ka, bitaya men, na itala nongo, men nom do yal nimbula bak matuwa. Kakun kawai takamanta ni song lo. Kakun kawai takamanta na numbal takata. Kawai takamanta na numatuwa. Go me rai ni mbuli and aveda kapa na Kalou veiko pata kena no mata huwan. Baka samtaga ni sa tuwai volume na trende na lenga siyang ni dhaka siyang nakana siyang nadhabanga siyang nadhaka. Alubina go na bosa ni Kalou sa wasya chunvikendo. Once you have the right attitude when you fail in recognition of the holy Lord God Almighty and ambasika mayo kwa na Lord na presence ni Kalou na mbasika mai okuwa na nonda chiko na enda bagrurungi ena yala litamban basika mo kwa Lord kuria supreme in power and authority ena kabi ko ni sikini kwa nomdo lenga ni matu wale do tuwanga sigi nomdo na ibaru do na sarabi Lord do na sarabi curious he will do the battle on your behalf dokila na ratu bata na Israel reform tangan to na kwa ranga rambo kan dandalanga sih. Enandela ni ndrendre, enandela ni sa tuwa iwalu tu na meda kena lenga. Form tangan to na kwa era langa sih. Kila ubina kata miuka, ngo endo na wasini pole mbasi kine ni era langa sih. Usabi apa mama sini kwa. Mendo na attitude ni sere, ni langa sere, mendo na attitude ni masu ni sokalo. They have all the same attitude. Menda fail ni ndalanga sere, menda fail ni ndabaro masu, menda fail ni ndabaro worship. Yana itu mbito sa ngolemu. Ninguna nga lang sirikina. Kaya nakalo bakatara ng bikalaw. Yana psychological warfare. Nakalo ya balu. Niya bakasisya ng rabaka sa mo irna meta. Meragway balu chika batigit. Kila niralako ay no irna. Niralako ay na Israeli. Mate kedetu. Dokila singa vida nonra wasya chiko na tokini balu. Tol na singa non rapa kumuna chiko na kaula kena siliba kena yau. Yani sahwalu na Kalou na buko. May na bonua sanda tukin na trende tao. Ni voluchi da mera basi kana yau leo. Yani sandonu na nonda attitude ninda fel ena mate kwa na Kalou ta. Jesus era singa kena buong meloma langi era kachi ko Jisu kwa sa nonda God, holy Lord God Almighty. O kwa nga na Jisu ya kwa na nonda creator, kwa na nonda turanga nilewa, kwa na nonda ibakambula. Baleta ni kwa na holy God, we need to fear him, give him the glory and worship. Nano kumaso na mataka ni kwa, inabebuki na Kalou nito na build up takatigo na holy atmosphere ya, tombole ikina pakatamata andua, pakamata bubale. Kakento na kuta na influence ya, nito bali takataka. Bekento na bilu tag ni song loto kuta na holy influence ya, na loma ni song loto to bengarabiki. Dengo ka bakalunga taga na Kalou na nona bosa bekento to na mataka ni sing ni kuwa sando mata ni Tomas. Na bale uturang na nomuni bosa tamu. Tutug ni baruta kena ucho chini ngauna.
sa masula ka turanga verto na nomoni tamat ke me review se na matakaniko kikito me turanga me ke me misema ndonu ve ke mo ni buso chiki mami libu na ngona ke me ba mama takatu na ne mami masu na ne mami ngarabi Kalou na ne mami mbula na besinga ke me ndo va vitali to na wale uturanga na nomoni na vakatarana ni tondu imata vale me tamu ni sachigo kina na nomoni shera ne kanga kabi Moses ke Joshua me rulu vata na non ribava me rubakila ni kemuni sachiko vatakera so masuna Kalou zavana ka oni ngandre me luvati maina neto mbula maina ito mata vale me raun ke tu vakila ngaki ni kemuni sachiko na Kalou vakiu sa masuk na Kalou ni sulibe kito na koko begitu vatarana holy atmosphere go me lago duru menito mbula kini nito mata buat na wale uchisu na nomoni satiko ni rongoda nito mas tambu tu na vonu nui na vavu ni na kana vaka mundu na kerbe busoti we kemni turana chisu na nito vaka amen Narutala dapa. Yani interpretar na pag binibina buwan na Kalou na matagani kuwa. Yani uno na bosa na may piwasiki na matagani na. Amen, amen. Interpretar na bulan na lumuti na Kalou na matagani kuwa. Yani baka binibina Kalou. Amen. Non vivo na num weekend na matagani na. Yani non lolo to. Amen. Matagani kuwa. Veisureti kingai na matagani. Na non drame vivo no mitali vivo sin no boss but bem grave non da mas ni Kalou no Kalou ngate tiu no but bem grave ngo Kalou ngata no boss Kalou ngata non tamat ain down ni lo man kono ni bina kana gravita ni singni ko me da bon ngau ndrame sotal kina but bem grave ngo ni bagating bina ka ni Amen. Amen. no anto chuko no kerke Recording stopped.